Gyrchol gan Dave Jones, bened allan gan Pete. John Owen ar y foli. Rwy'n cynnig efo'r gwynt di cefni o. Dda fal ni. Syth at y golwr yn anffodus i John Owen. O beniad Davies i lwybr Walsh. Walsh ar ergyd. Mae'n dod yn rhydd. Ti'n gael John Owen. A mae'r bel yn gefn yr oed. A mae'r ymwelwyr a Breswyth i fynd ar y blaen. Hanner awr o'r gêm di chwarae. Y geicyn yn Gyrchol gan Dave Jones. Yr ergyd gan Walsh. Absalom ar arbediad. Yn rhy gadarn. Bel yn disgyn i John Owen. Edwards allan i Malkin. Ryrgyd. Arsan allan i Roberts. Cloch di taro 90 o funudau. Roberts. Ffyrneddiad Steve Davies yn edrych syth i mewn iddo. Yna Cerdyn Melyn i Roberts a wedyn Cerdyn Coch. Bala i lawr i 10-1. Ddim yn oson i'r tîm cartra heno. White, Edwards, Pete ar y llawr. Rodgers ydi o. Arsan yn letraws tuag at Mendes. O beniad mae'n disgyn i Luke Wall sy'n chodi fyny i'r Cwrt Cosby tuag at Newell. Mae'n disgyn i Aaron Edwards ar y foli. Mae'n cyrraedd Newell, Rodgers. O, cyfleiraidd i George Newell. Cael am gafal ni. Mae'n gwybod i hun. Roedd y cyfle wedi cael ei wastraffu yn efan ono. Dim gwybod yn oson i'r bala o gwbl o flaen y gol heno.